Cov no ua phav pham noj no na, tab tom hlais nqaij no na. Muaj dab tsi thiab dab tsi, nqaij thiab kab cws thiab los, qe nqaij tib si thiab. Nqaij qab qab no cov niam txiv sawv daws. Nqaij. Lamb and beef, one of those. Oh, get there too. I'll throw it down. Oh shit, it's for your bad. Forgot all about it. Nqaij. Hella expensive. Ci nqaij no. Lamb. Noj tej no tib si thiab yog dab tsi ne? Kua los? Khoom Kaus Lim xwb xav, sau ntawv Kaus Lim na. Ntawv Suav los? Khoom Suav ces khoom ya ntau xwb lawm cov yawg. Cov niam cov txiv tos los nrog peb noj lawm. Qab li qab lawm. Nqaij li nqaij. We got into an accident. We didn't know we got, somebody hit us. Nobody sells this no more. Like, the model. There's that spicy one that we got last night, but that's different from this one. The car in front of us, but then everybody just went their merry way like nothing happened. So I don't know what's going on. It was like, lawv sib pub koj twg yog. But then thaum peb tawm thaum no ces tsis muaj leej twg nce, everybody got out. That was like, oh, I think the person behind us hit us. Tus tsav tsheb. And then me and the other girl was like, I don't think so, 'cause we didn't feel anything. And she was like, yeah, I think they hit us. So I was like, we all in the bed, the three stacks in the car with three individuals. And I was like, I don't think so. And the other stack, I don't know nothing, you know? 'Cause I was telling her to check that they told me. Peb noj na, cov niam cov txiv, kuv tus ntxhais kuv tus tub los tuaj ua, thaib ob tug laus los tuaj ua peb noj, nrog peb noj. So scared 'cause nws pheej siv zog siv zog, keep going, tshuav me no ces peb tsuj peb hab. Noj txhij noj txhua lawm cov niam cov txiv ni. Teb ob lub qhov cub no. Qab xwb xwb zaub no, zaub nce nce. Cov no khoom Kaus Lim. Ua cov no pais ib hwj. Cov no plab nyuj. Nqaij kab cws. Ob lub qhov cub nyob no dej npau ces hau noj xwb. Npaj no peb yuav muab cov los, me kua liab liab coj los tso rau na. Did you go play snow today? Did you go play snow? Hi, hi boy, hi boy. Cov phooj cov ywg cov viv cov ncaus, nej nrog peb noj Rov qab tsam no ces yuav tso rau lub nram no. Yuav tso rau lub nram no na. Did you guys win sled? Muab cia ib pliag mas rov qab ua rau. Puv puv. There's a lot of kids. Tso ntsim tsob. Hnub no los snow tab sis tsis tshua no heev. Is it? Not as cold as before. Oh, it's cold as fuck. It's just cold. They were all ready. Ntxim qab kawg nkaus na, npau du das na. Ob yam, ib yam kua liab, ib yam kua tshiab no. Qab tiag tiag, lub nram no los npau npau thiab cov niam cov txiv sawv daws. Nrog peb noj lawm. Ub, noj qab dhau mas ne. Nrog peb noj lawm. Qab dhau, rau ntsev rau qab, rau qab qab thiab peb vam qab qab rau. Qe nqaij. Tais no yog nqaij me es, no nqaij nyuj, no nqaij npua. Noj txhij noj txhua li ne. Zoo. Qab tiag tiag li. Noj lawm, noj lawm. Los lawm, los lawm cov niam cov txiv sawv daws, los peb noj lawm. Zawg lawm, tos noj xwb. Hau zawm zawg noj, noj xwb ntag. Cov nej noj qab ua luaj li. Noj qab tiag tiag ne. Los nrog peb noj lawm, cov niam cov txiv sawv daws lawm. Qab tiag tiag. Hau noj qab tiag tiag li. Tau siav, ua siav siav mas. Nqaij me es tsis ua siav siav. Noj nyoos thiab. Noj nqaij me es no. Qab tiag tiag. Puas qab na? Noj zaub xwb. Noj qab kawg kiag. Qab no ces noj qab kawg kiag, nrog peb noj. Txiv sawv daws. I put a two big fat piece in there. Yeah, the big one, the fat one. Noj, noj. Qab kawg. Ntau zom zaws noj, qab li qab. Lub nram no thiab. Qab tiag tiag. Nrog peb noj, cov niam cov txiv sawv daws. Qab nab no noj mas ntxim qab kawg kiag. Noj txhij noj txhua noj mov ntxuag thiab.